Kuv hnoi oc, daaih taux se lomh nzoih buangh doic. Ih hnoi mbuo se aengx duqv yietc norm hnoi-nongx. Ih hnoi mbuo se gorngv taux naaiv mbuo hnangv haaix cuotv mbuox nyei jauv nyei orqc. Fu'jueiv mbuox mbuo se gorngv mi'aqv, domh-mienh mbuox mbuo se gorngv liuz aqv. Liuz ih hnoi zengc mbuo nyei gong-jauv maaih nyungc baav mbuo naaiv, mbuo daaih gorngv taux hnangv haaix cuotv mbuo nyei wuov faqv mbuox orqc. Liuz hnangv haaix zoux mbuo yaac haih duqv lorngh, hnangv haaix zoux haih duqv nyaangh mbuoqv orqc. Liuz ninh weic hnangv haaix zoux naaiv maaih zuqc waac dang, zuqc douc sai, sai yaac maaih mbu'ziex nyungc waac dang, mbu'ziex nyungc dang deix. Deix zien-zien hnangv naaiv gorngv mbuox mienh muoz-doic orqc. Mbuo lomh nzoih daaih naaiv, naaiv mbuo se yietc dauh maaih yietc dauh nyei, meih hiuv deix, yie hiuv deix. Mbuo se lomh nzoih hnamv taux mingh hingv, mbuo mv hiuv duqv naaiv. Jaa ndaauv mingh hingv liuz, mbuo dorn-jueiv fun-faqv mingh hingv, ninh mbuo se hoqc Janx caux Janx yiem, zorpc jienv Janx mingh, mienh nyei leiz-fingx, mienh nyei gong-jauv ninh mbuo yaac mv nangc duqv fatv ninh mbuo aqv. Liuz mbuo za'heix ninh haih zitc haih laaih mingh. Mbuo yaac yietc dauh hiuv dien hiuv dien, yaac mv zeiz gorngv haih hiuv duqv nzengc. Se mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, meih hiuv nyei yaac hnangv haaix, yie hiuv nyei yaac hnangv haaix, yie buatc jiex nyei yaac hnangv haaix. Mbuo se lomh nzoih daaih taan bun hiuv, lomh nzoih duqv zoux daaih siou jienv. Norm ziangh hoc naaiv, Bienh Zoih Daqv youz meih duqv fiev ziangx deix sou liuz aqv. Liuz naaiv mbuo se hnangv naaiv benx norm guv orqc, hietv jienv wuov, benx norm muic hietv jienv wuov. Liuz mv nzunc mbuo daaih taux lomh nzoih daaih taux gorngv, daaih taux bun nqoi mangc gaax hnangv haaix. Liuz mbuo zien aqv loh, mbuo hnangv ih zanc norm ziangh hoc mbuo haih lorz duqv nyei se mbuoqc naaiv nor, mbuo se faaux jienv wuov sou bun naaiv dorn-jueiv fun-faqv mingh hingv ninh mbuo haih daaih doqc, haih daaih mangc se zuotc duqv mv diuc orqc. Yiem naaiv mingh se mbuox muoz-doic orqc, mbuo aengx gorngv baan ga'ganh nyei mbuox orqc, ga'yiem mbuox yaac fungx heuc orqc, fingx haaix nyungc, yiem haaix norm dorngx orqc, liuz mbuo se duqv faaux jienv jienv naaiv orqc. Jiez gorn mingh bun haaix dauh bun fingx bieqc daaih fai oc, fai Zoih Nyuonh, meih tengx dorh dangh norm dorngx, liuz yie daaih aengx bieqc daaih bun wuov Zoih Daqv youz meih gorngv taux wuov mbuo faqv mbuox nyei jauv. O, laengz zingh, laengz Bienh Wuonh Zou fin-saeng orqc. Jiez gorn yie naaiv buatc nyei naaiv, Bienh Wuonh Ziuh ndaangc orqc, yie haaix daaih? O, yie Bienh Wuonh Ziuh, yie yiem naaiv Meiv Guoqv Jaav Ziou oc, yiem California, Sacramento, yiem naaiv Elk Grove, yiem naaiv Elk Grove mv bung. O, laengz zingh, laengz zingh. Gorx Leiz I Yunh. O, tov zorqv yie oc, laengz zingh mienh muoz-doic duqv buatc nyei mbuox heuc Leiz I Yunh, nyei jueiv mbuox heuc Leiz Luc Zou, yiem naaiv Aa^me^li^gaa Deic-Bung, California, San Pablo. Jiex mingh Zeux Baauv Cong orqc. Nduov yie mv baac yiem naaiv wuov Meiv Guoqv lorqc, wuov yie yiem wuov Redding laangz, yiem California. O, laengz zingh. Zeux Ceng Siouc orqc. Hello, yie Zeux Ceng Siouc, yie yiem Oakland, California deic, yiem Meiv Guoqv. O, laengz zingh camv oc. Bienh Goiv Yunh, goiv dangh meih oc. Baengh orn oc, muoz-doic zungv. Yie Bienh Goiv Yunh, yie yiem naaiv Oakland, California oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv. Laengz zingh duqv buangh meih zungv mienh muoz oc. Taux Bienh Fuc Weih, Bienh Fuc Weih oc. Wuov baengh orn mbuo mienh muoz, yie Bienh Fuc Weih, fu'jueiv mbuox heuc Kaeqv Waanh, yie naaiv wuov Janx-Laauv deic. O, Janx-Laauv orqc. Jiex mingh Saeng Dingc orqc. O, a'hneiv zorqv yie taux mbuo yietc zungv, yie Zeux Saeng Dingc yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yiem wuov Mungh Nyaic Nquenc, Điện Biên Saengv oc. Yie Yangh Manv Siouc, yie yiem naaiv Zingh Maix deic oc, Janx-Taiv deic naaiv. O, laengz zingh, laengz zingh. Leiz Faam Jiem, taux Leiz Faam Jiem, koi dangh video oc, koi dangh mic oc, bun mienh yietc zungv duqv buatc. Laengz zingh oc, yie Leiz Faam Jiem, yiem naaiv Tacoma State oc, yiem Washington deic oc. Seattle, Washington oc. Laengz zingh camv oc, dorh aac. Taux Leiz Faam Fin naaiv. Laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh Ziex Guoqv nyei fin-saeng oc. Yie se yiem Meiv Guoqv, Denver, Colorado oc. O, laengz zingh, laengz zingh domh dorc bieqc. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh yietc zungv ziex dauh fin-saeng mbuo. Dangh Fuc Gau orqc, Fuc Gau. Yie se Dangh Fuc Gau yiem Janx-Zei Guoqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Dangh Fuc Gau, o, laengz zingh bieqc. A'muiv, A'muiv aac, A'muiv aac, meih nyei mienh mbuox heuc nyungc, fingx haaix nyungc? Mienh mbuox heuc Zoux Muiv. Muiv. Fingx haaix nyungc, haaix nyungc fingx? Naaiv hitv dangh mingh cie, mingh niouv cie. Gorngv mbuo nyei fingx horngc, wuov horngc ziouc maiv zeiz Janx-Zei muoz-doic fai dauh fai yiem haaix norm guoqv? Gorngv waac Ka'nzaangc oc, naaiv hitv dangh mingh niouv cie, mingh jauv naaic. O, yie hiuv duqv meih gorngv waac naaic Janx-Zei mienh nyei, meih nyei horqc den wuov haaix nyungc aqv, fingx haaix nyungc aqv? A'muiv aac. A'muiv nyei horqc den haaix naaiv? Muangx maiv haiz hemx. Meih nyei horqc den heuc haaix nyungc aqv? Meih nyei mbuox fingx a'jang wuov fin-saeng mbuo naaic meih. Horqc den aqv. O, yoc, Việt Nam mienh se haih gorngv mienh waac wuov, Janx waac. Mv zeiz yiem Việt Nam. Daaih dauh gorx gorngv aqv. Haaix dauh ndangv naaic, A'muiv naaic. Mv mbenc nyungc hnangv naaic, mv mbenc nyungc. Meih nyei mbuox mv nangc nqaengc orqc. Mv benx haaix nyungc, hnangv meih mv haiz mv benx haaix nyungc, mbuo aengx jiex dieh dauh mingh oc. Tov mbuox dangh mbuox gaax, haaix fingx mienh? Yie Zeux Yunh Daav oc. Zeux Yunh Daav orqc. Laengz zingh, laengz zingh. Yiem Meiv Guoqv orqc? Mv zeiz oc, yiem Denmark oc. Orqc, Denmark orqc, Denmark. Kouv jiez sin daaih yiem naaiv 4 โมง lungh ndorm zanc daaih hmien nyaux yiem ba'laqc. Laengz zingh oc, yie laengz zingh zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih nziaauc. Laengz zingh meih ga'sie meih bung nziouv gorx. Ninh tov muoz laai, naaiv Bienh naaiv, tov daaih meih nyei mienh mbuox heuc nyungc. Nyei mienh mbuox, ndau wuov youz gorngv yie fai oc. Yie ndau wuov Bienh Naaic Orn oc. Bienh Naaic Orn orqc. Yie yiem naaiv Meiv Guoqv ndau wuov nyei Richmond. Orqc, laengz zingh, laengz zingh. Bienh Naaic Orn. Laengz zingh duqv buatc yietc zungv muoz-doic oc. Leih go gau, gu gu wuov duqv buatc se longx hnyouv haic. Yietc zungv se maaih baengh orn nyei yiem naaiv nzomc gorngv waac fai dangv gorngv taux mbuo nyei mienh fingx fai, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Yie mbuo deix maaih buo dauh yiem naaiv orqc. Jangx wuov aengx gorngv baan, aengx gorngv baan mbuox. Yie Bienh Wuonh Nzoih oc. Jueiv mbuox heuc Sen Ziou, yiem naaiv Ba'gaang Laangz, Mungv Naanv deic. Maaih dauh yiem naaiv oc. Yie dangx mienh, yie fu'jueiv mbuo heuc Zaanc Dorngh, mienh mbuo heuc Saeng Orn oc. Yie dangx mienh yiem naaiv Mungv Naanv Taiv Guoqv. Laengz zingh ih hnoi duqv buangh ziex dauh fin-saeng. Liuz aqv. Yie naaiv orqc, yie mv baac la'bienh mienh oc, Bienh Wuonh Zou oc. Yiem naaiv Laengz zingh ih zanc hnangv naaic nor mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv mingh i norm ziangh hoc nyei dorngx. Liuz mbuo se gorngv taux dangh bun zoih daav youz orqc, gorngv taux naaiv mbuo nyei faqv mbuox. Liuz mbuo yaac hnangv haaix nor taux haaix zanc mbuo cuotv faqv mbuox, cuotv daaih taux haaix zanc mbuo zuqc guaax dang, zanc zuqc douc sai yaac hnangv nor haih duqv lorngh mbuox deix orqc. Douc sai jaa zeqv naaic ninh hnangv haaix. Mbuo naaiv maaih ziex dauh sipv mienv mienh la'haaix, zoux sai mienh la'haaix, mbuo se lomh nzoih tengx jienv. Mbuo duqv buatc duqv haiz duqv hiuv nyei se lomh nzoih tengx jienv gorngv, duqv haiz mv duqv hiuv nyei oix hiuv hnangv haaix mbuo se lomh nzoih naaic orqc, tengx jienv naaic. Maaih deix mbuo mv naaic ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo yaac mbuo duqv haaix nor gorngv bei nyei maah. Hnangv naaic mbuo se lomh nzoih tengx jienv. Liuz aav dangh mangc gaax gorngv haih maaih ziangh hoc mbuo daaih aengx faan taux dieh diuc orqc. Maaih ziex nyungc dongh wuov zanc gorngv daaih nyei mbuo mv duqv buangh doic orqc. Deix yie mangc wuov Bienh Wuonh Ziuh youz lorqc, maaih caux yie mbuo wuov baanh buic doix-doix dongh dongh aqv. Mangc nyungc ih zanc norm ziangh hoc bun da'nqaang nzuonx bun wuov Bienh Zoih Daqv youz oc. Laengz zingh. Tov tongx nimc mbuo Zuangx Guoqv Iu-Mienh. Yie Bienh Zoih Daqv yiem naaiv Martinez Jaax-Ziou Saengv, Meiv Guoqv deic-bung. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv caux mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh. Ih hnoi mbuo maaih ziex guoqv nyei Iu-Mienh daaih muangx. Yie maaih i ziex joux waac jiex ndaangc mbuo oix koi wuic naaiv gorngv bun yietc zungv muoz-doic yiem naaiv deic-bung lungh ndiev duqv bieqc hnyouv fih hnangv taux weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh oix zuqc koi nyungc wuic daaih luonx deix leiz. Da'yietv daaih hnangv mbuo gorngv, siou liouh gauh hungh hec aengx daaux nqaang siang-jiez gorn. Meiv Guoqv waac gorngv, Preservation is easier than restoration. Janx-Taiv waac gorngv, การอนุรักษ์ย่อมง่ายกว่าการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่. Tov zuiz mbuo Jaav-Zei Guoqv yie mv haih gorngv mbuo nyei waac, mv baac mbuo haih tengx dorh mingh faan benx Jaav-Zei waac nyei orqc. Yie aengx paan nqaang nzunc Iu-Mienh waac gorngv, siou liouh gauh hungh hec aengx daaux nqaang siang-jiez gorn. Preservation is easier than restoration. Hnamv daaih mbuo zuangx mienh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo gorngv taux mbuo mv fingx Iu-Mienh fingx, mbuo oix zuqc jiez sin daaih zoux diuc baav jauv bun taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Nyeic daaih, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh yaac se zeiz yiem naaiv baamh gen. Hnangv gorngv oix haih siou liouh duqv ganh nyei guei-jei leiz-nyeic caux nyungc-nyungc jauv-louc, yaac oix zuqc siou liouh ganh nyei waac bun ninh duqv mingh ndaangc, mbuo cingx daaih haih zoux dieh diuc jauv, cingx daaih haih siou liouh dieh diuc jauv. Zien fai jaav, tov mbuo zuangx mienh dorh mingh corng mangc gaax. Benx zuqc hnangv gorngv mbuo mv maaih mbuo m'jiex waac liuz, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh yaac se zeiz ganh ganh nyei waac zutc mingh, mbuo corc zeiz aengx haih siou liouh zong-zei eix-douh, guei-jei leiz-nyeic caux nyungc-nyungc mbuo nyei kuv jauv nyei fai. Naaic tov mbuo zuangx mienh dorh mingh corng mangc, hnamv mangc gaax oc. Da'faam nyungc oix gorngv nyei, cuotv seix biux benx Iu-Mienh, horpc zuqc hoqc hiuv taux Iu-Mienh cingx daaih maaih jaax-zinh. Mingh taux haaix yaac mv nyaiv deic-bung lungh ndiev. Hoqc hiuv taux ganh nyei guei-jei leiz-nyeic naaic, mbuo mv zuqc sienx yaac hoqc duqv nyei. Maiv dorngc haaix nyungc leiz-fingx, benx zuqc ninh maiv zeiz zong-zei sienx fim fai buoqc zaangc nyei jauv. Da'faanh mbuo cuotv seix daaih benx Iu-Mienh hnangv, mbuo horpc leiz hoqc taux mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic caux nyungc-nyungc jauv. Naaiv mbuo mv gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv. Oix tov mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv, benx zuqc mbuo maaih ziex guoqv mienh, ziex guoqv Iu-Mienh sienx ziex nyungc nyei jauv-louc. Mbuo luonx mv deix leiz naaiv mbuo mv gorngv taux i diuc jauv oc, mienh muoz aac. Buoqc zaangc nyei jauv, sienx fim nyei jauv, fai mbuo gorngv taux hungh jaa nyei jauv, ninh mbuo heuc politics wuov, mbuo mv gorngv taux deix i diuc jauv oc. Mbuo daaih luonx mbuo Iu-Mienh nyei leiz hnangv, mbuo daaih lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Yiem naaiv jiex mingh, mbuo dongh siang-bieqc nyei wuov deix yaac buatc maaih camv dauh nyei. Liuz yie aengx tov longc dien ziangh hoc dongh yie mbuo duqv zoux daaih wuov nzunc luonx leiz nyei jauv naaic se mbuo duqv gorngv yietc nzunc jiex mi'aqv, gorngv yietc luonh jiex mi'aqv. Naaiv mbuo gorngv taux Iu-Mienh nyei mbuox caux baanh buic, Iu-Mienh naming systems. Aengx tov zuiz mbuo Jaav-Zei Guoqv gorngv oix zuqc hnangv nor fai faan benx mbuo Jaav-Zei waac orqc. Yie aengx da'nqaang tov gorngv siepv nyei oc, bun mbuo duqv hiuv dongh mbuo siang-bieqc wuov deix gorngv jiex daaih wuov nzunc luonx leiz yie mbuo duqv gorngv taux fu'jueiv mbuox liuz aeqv, mbuo nyei fu'jueiv mbuox naaic, Iu-Mienh nyei fu'jueiv mbuox naaic maaih haaix nyungc, aengx Iu-Mienh nyei baanh buic mbuox naaic maaih haaix nyungc. Gorngv mbuo mv zeiz gorngv taux sienx fim nyei jauv, mbuo mv dorh mingh zoux nyei jauv, mbuo daaih hoqc hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx, mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, culture, or mbuo gorngv วัฒนธรรม naaic maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev, mbuo horpc leiz hoqc hiuv nyei. Mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv mbuox naaic maaih camv nyungc nyei. Yie tov gorngv siepv nyei hnangv nor. Mbuo Iu-Mienh fu'jueiv mbuox hnangv gorngv mbuo cuotv daaih maaih gu'nguaaz camv nyei naaic, mbuo m'daaih ei Janx-Kaeqv nyei leiz. M'jangc dorn heuc Lauv Gauv, da'nyeic wuov dauh mbuo heuc Da'naix, Lauv Eix, Lauv Leiz, Lauv Loz, Lauv Saan, Lauv Sux, Lauv Uv, Lauv Luc, Lauv Cic, Lauv Baac, Lauv Jouv, Lauv Ziepc. Mbuo m'daaih gan naaic mingh. M'sieqv dorn mbuo heuc Huv Meix fai Meix fai Muic fai Muangx. Da'nyeic wuov dauh mbuo heuc M'naix, M'faam, M'feix. Mv baac da'hmz wuov dauh mbuo yaac mv heuc M'hmz aqv. Mv baac mbuo maaih nyei lorqc, maaih norm baav deic-bung, maaih norm baav laangz, maaih norm baav deic-bung nyei mienh maaih heuc nyei, heuc M'hmz caux M'yiec. Mv baac mienh camv, mbuo oix zuqc gorngv mienh camv. Hnangv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, mbuo yaac mv haiz maaih mienh longc jiex gorngv da'hmz dauh sieqv naaic mbuo longc benx M'hmz naaic mv maaih. Mbuo maaih gorngv M'manv fai M'liuv. Da'luoqc dauh mbuo gorngv M'yienc fai M'goiv, benx zuqc m'buonc mienh fai m'deix i hmuangv mienh maaih gorx dorn fai maaih gorx sieqv camv haic aqv. Ninh mbuo oix goiv mingh benx oix longc sieqv fai oix longc dorn naaic aqv. Ninh nyei eix leiz hnangv nor. Aengx maaih m'cietv, m'betv, m'juov, m'ziepc, m'daaih aengx maaih fih hnangv. Mbuo corc mv ginx jiex, se aengx maaih gorngv m'dauh fu'jueiv naaic ninh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh maaih haaix nyungc jauv daaih buangh zuqc fai cuotv haaix diuc jauv. Mbuo Iu-Mienh corc aengx cuotv naaic fu'jueiv nyei mbuox daaih gan jienv naaic. Hnangv mbuo gorngv Cengx, Cengx naaic aqv, ninh nyei niouz daaih paanv jienv ninh nyei wuov ga'sie fai aengx maaih Kaeqv, Kaeqv naaic ninh cuotv seix ziangh hoc maaih Kaeqv mienh daaih. Aengx maaih Hanh, cuotv seix nyei ziangh hoc maa fai die maaih bung nor daic mingh. Aengx maaih Liuh, m'dauh fu'jueiv ca'bouc yiem wuov ndeic-liuh cuotv seix fai. Aengx maaih Louc, m'dauh fu'jueiv yiem wuov ndamv-jauv ndamv-jung fai oix yiem wuov ndamv-jauv cuotv daaih. Aengx maaih Sai, Sai naaic maaih i diuc oc. Gorngv wuov fu'jueiv ninh mbuo oix longc daaih, mv maaih daaih ninh mbuo douc sai fai zoux sai fai duqv daaih, fai cuotv daaih maaih niouz sai jienv ninh ga'sie, ninh mbuo yaac heuc Sai. Aengx maaih Zanc, Zanc naaic ninh mbuo cuotv seix daaih bungx yiez bungx nqaiv naaic ninh mbuo heuc Zanc hnangv nor. Da'faam diuc mbuo gorngv taux gorngv m'dauh fu'jueiv naaic ninh cuotv seix nyei ziangh hoc naaic nzunc baav domh mienh yaac cuotv mbuox daaih bun mv fih hnangv. Benx zuqc mbuo Iu-Mienh naaiv maaih mbuox zoqc nyei. Gorngv m'dauh fu'jueiv naaic cuotv seix daaih naaic wuov domh mienh hnangv nor oix m'dauh fu'jueiv hnangv haaix nor, dauh baav fu'jueiv ninh baeqc, ninh jieqv, ninh junc, ninh hlang, ninh aiv, ninh waac camv, ninh zoux sic nyei jauv la'haaix ninh mbuo yaac cuotv mbuox ei naaic yaac maaih. Hnangv ninh mbuo gorngv heuc Dorn, heuc Fin, heuc Goiv, heuc Janx, heuc Jouh. Jouh naaiv aengx maaih buo nyungc. Jouh norm mbuox hnangv gorngv ninh mbuo mv maaih fu'jueiv naaic ninh mbuo mingh jouh tim fai ni, mingh zoux diuc baav mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc cuotv daaih, wuov duqv m'dauh fu'jueiv daaih ninh mbuo yaac heuc Jouh. Hnangv gorngv die maa mingh jaax jouh fai ninh mbuo yaac heuc Jouh. Hnangv gorngv m'dauh fu'jueiv ninh mbuo hlorpv daaih ninh mbuo yaac heuc Jouh. Aengx maaih heuc Lai, heuc Liuz, heuc Nqenx, heuc Nyutc, heuc Sieqv, heuc Yienc, heuc Yienx, heuc Zaih, heuc Zou, heuc Zangx. M'deix naaic gorngv yietc nyungc yietc nyungc fu'jueiv nyei cuotv seix nyei ziangh hoc naaic ninh cuotv daaih nyei ziangh hoc maaih haaix diuc jauv daaih oix zuqc zoux, ninh mbuo oix zuqc heuc ei jienv. Wuov nzunc corc mv gaengh ginx jiex, mbuo Iu-Mienh corc aengx maaih a'nziaauc mbuox bun fu'jueiv naaic. Gorngv m'dauh fu'jueiv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc naaic ninh maaih hnangv haaix nor. Gorngv m'dauh fu'jueiv naaic hlang aiv jieqv hnangv jauv yie gorngv nor, ninh mbuo aengx maaih heuc Aiv, heuc Baauv, heuc Buv, heuc Daev, heuc Dorn, heuc Dutv, heuc Giv, heuc Guv, heuc Laangc, heuc Mboic, heuc Mbornv, heuc Nyingv fai Nyingv, heuc Nyutc, heuc Nutv, heuc Nyanv, heuc Nyanx, heuc Taenx, heuc Tiec caux heuc Tortc. M'deix naaic ninh mbuo gorngv a'nziaauc mbuox hnangv nor. Da'nyeic wuov kang mbuo duqv luonx leiz jiex daaih mbuo gorngv taux domh mienh mbuox wuov nzunc hnoi. Domh mienh mbuox naaiv, mbuo gorngv taux domh mienh mbuox naaic, mbuo gorngv biuv mbuox fai baanh buic nyei mbuox. Mv nyungc mbuox mbuo oix zuqc ei mbuo nyei domh mienh, oix zuqc ei m'jangc dorn fai die wuov bung nyei mbuox, oix zuqc dorh norm die nyei mbuox daaih longc. Aeqv, mbuo cingx daaih haih cuotv duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei mbuox zuqc hnangv. Aeqv, mbuo duqv zaah daaih nyei, ei duqv zaah daaih naaiv mbuo maaih 20 norm naaiv mbuo domh mienh mbuox. Mbuo bieqc siang camv dauh nyei, hnangv gorngv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac se zeiz haiz yie gorngv liuz, hnangv gorngv mbuo nyei guoqv maaih haaix nyungc mbuox dongh yie gorngv mv taux wuov, tov mbuo aengx tim bieqc daaih oc. Naaiv mbuo maaih domh mienh mbuox fai mbuo heuc generation name. Naaiv mbuo heuc generation name fai domh mienh mbuox. Mbuo maaih Cun, maaih Daqv, maaih Fongc, maaih Fuc, maaih Gueix, maaih Ih, maaih Jiem, maaih Longh, maaih Luangh, Longh fai Luangh, Mengh, Saeng, Tong, Tongh, aengx jaa norm Tongh, dongh wuov nzunc mbuo gorngv daaih wuov yie mv duqv hietv Tongh oc. Tong caux Tongh maaih i norm, Janx-Kaeqv nzaangc ninh mv nangc fih hnangv. Aengx maaih Waanc, Wuonh, Yauz, Yongh, Yunh, Zanx, Ziuh caux Zoih. Deix naaic mbuo duqv zaah daaih nyei, ei yie duqv zaah daaih naaic mbuo maaih deix 20 norm domh mienh mbuox. Mv baac Zong-Guoqv nyei mbuo corc mv gaengh maaih mienh daaih caux mbuo njaaux, corc mv hiuv gaax ninh mbuo corc aengx maaih haaix nyungc nyei fai. Mbuo domh mienh mbuox naaic maaih buo kang fai maaih buo norm mbuox. Da'yietv norm naaic mbuo nyei fingx nyei mbuox. Gorngv-beiv hnangv yie nor, Bienh, Zoih, Daqv. Bienh naaic se mbuo nyei fingx nyei mbuox. Zoih naaic mbuo nyei wuov baanh buic nyei mbuox. Naaiv baanh buic nyei mbuox ei mbuo domh mienh. Daqv naaic mbuo ganh nyei mbuox. Da'faam norm naaic benx mbuo ganh nyei mbuox. Deix naaic mbuo yaac gengh oix zuqc nduov wuov hiuv nyei. Mbuo Iu-Mienh naaiv cingx daaih gorngv, hnangv gorngv mbuo mv hiuv mbuo Iu-Mienh nyei cuotv mbuox nyei leiz naaic, mbuo yaac mv haih cuotv duqv mbuo ganh nyei fu'jueiv nyei mbuox zuqc. Aengx maaih corc mv ginx jiex, mbuo duqv gorngv taux gorngv norm baav laangz, norm baav deic-bung, norm baav dorngx, ninh maaih i dauh mienh cuotv mbuox daaih fih hnangv nyei. Aeqv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo duqv gorngv mbuo Iu-Mienh mv fingx mienh naaiv gengh guai nyei, guai haic. Gorngv gorngv-beiv norm laangz maaih i dauh mienh cuotv mbuox fih hnangv nyei, heuc Zeuz Yunh Gueix. Wuov jiex laangh gorn yaac heuc Zeuz Yunh Gueix, laangh dueiv yaac Zeuz Yunh Gueix. Mbuo mv hiuv gorngv mbuo oix heuc naaic heuc taux haaix dauh. Naaiv mbuo Iu-Mienh corc aengx maaih norm mbuox daaih tim jienv nqa'haav benx biei norm wuov norm mbuox. Mbuo oix zuqc zorqv ninh nyei die nyei mbuox fai zorqv ninh nyei a'nziaauc mbuox fai haaix nyungc mbuox dongh ninh maaih wuov aengx daaih tim jienv nqa'haav maengx. Hnangv jangx mbuo gorngv Zeuz Yunh Gueix naaic, mbuo cingx daaih zuqc zorqv gorngv Zeuz Yunh Gueix Siouc fai Zeuz Yunh Gueix Zou. Naaic mbuo cingx daaih maaih biei norm mbuox hnangv nor daaih tim jienv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv, o, mv dauh aeqv, dongh Zeuz Yunh Gueix Siouc wuov dauh oc. Aengx mv dauh aeqv, Zeuz Yunh Gueix Zou wuov dauh oc. Benx zuqc naaiv ninh yaac haih tengx duqv mbuo camv nyei. Hnangv gorngv mienh zoux dorngc sic fai ni hnangv nor ni, hnangv gorngv mbuo nyei laangz naaic hlo haic fai mbuo yiem mungv hlo naaic, hnangv mbuo gorngv a'nziaauc yaac se zeiz, gorngv ziangh zien yaac se zeiz. Mv dangh mbuo mingh kaux dorngx mienh ni, zorqv mienh bieqc loz dorngx ni, yaac haih duqv nyei zeiz nyei fai mv zeiz, benx zuqc ninh juangc norm mbuox. Hnangv mbuo nyei laangz naaic mbuo mv maaih ndau wuov ziex nyungc, mbuo liemh mv dorqv mienh nyei wuov ndau cuotv seix hnoi hnangv naaiv laaix naaic mbuo mv maaih naaic, ninh mbuo daaih gorngv nduqc norm mbuox hnangv orqc. Mv baac ih jaax mienh mbuo maaih hnangv Meiv Guoqv naaiv mbuo maaih Social Security, maaih cuotv seix hnoi, maaih ziex nyungc daaih hiuv duqv m'dauh mienh. Mv baac zinh ndaangc mbuo loz-hnoi naaic mv maaih ni, mbuo yiem laangz naaic mv maaih, mbuo daaih longc norm mbuox hnangv. Naaiv yaac tengx duqv mbuo camv nyei mv deix. Aeqv, nqa'haav jiex mv deix naaiv, yie zaah duqv nyei naaiv se maaih 50 norm mbuox, 50 lengh norm mbuox mv deix mbuo nyei zien mbuox. Naaiv mbuo nyei zien mbuox mv deix maaih 50 norm mbuo yiem ziex norm deic-bung naaic mangc gaax maaih mv maaih. Hnangv gorngv yie gorngv deix liemh mv maaih naaiv mbuo aengx tov tim bieqc oc. Mv deix 50 norm mbuox naaiv za'gengh zien mbuo nyei mbuox dongh heuc mbuo hnangv Meiv Guoqv waac ninh mbuo gorngv mbuo identify dauh mienh nyei. Yie hnangv nor gorngv oc. Buv, Cengx, Ciang, Cing, Cong, Daqv, Dingh, Dorngh, Fei, Fin, Fioux, Fongc, Fouv, Foux, Guangv, Gueix, Hiaang, Hin, Hinv, Fuqv, Horqc, Jiem, Jien. Jien naaiv yie mbuo bung heuc Guien, Jien fai Guien, Kuon, Liemh, Linh, Liouh, Luangh, Mengh, Nquenc, Nyaanh, Nyuonh, Orn, Seng, Zengx, Sinx, Siouc, Tim, Taux, Tong, Waac, Wangc, Yienx, Yongh, Yunh, Zanx, Ziou, Ziuh, Zoih, Zou. Mv deix mbuo Iu-Mienh nyei mbuox dongh mbuo dimv duqv daaih nyei wuov. Hnangv mbuo gorngv Bienh Wuonh Zou, Bienh Zoih Zou, dongh Zou dongh nqa'haav deix naaic mbuo dorh norm mbuox naaic benx mbuo nyei mbuox, naaic dongh mbuo dorh daaih gorngv wuov dauh mienh nyei mbuox, ninh nyei mbuox heuc dauh mienh nyei mbuox naaic haaix nyungc. Hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh maaih buo dauh dorn naaic mbuo oix zuqc maaih, hnangv yie mbuo naaiv maaih nduov wuov Zoih Mengh, Zoih Daqv, Zoih Hiaang, Zoih Yienx, oix zuqc maaih deix Mengh, Daqv, Hiaang, Yienx, Zou deix naaic mbuo nyei mbuox. Liuz mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac oix zuqc cuotv mbuox ei naaic. Tov gorngv njiec mbuo naaiv ndaangc liuz aeqv, mangc gaax maaih haaix dauh maaih haaix nyungc oix gorngv, maaih haaix nyungc aengx dengx tim nyei liuz mbuo cingx daaih bieqc wuov mbuo Iu-Mienh nyei faatv mbuox fai faqv mbuox oc. Laengz zingh oc, zoux daaih youz aac.